Ini apa ini? Oh, bisa dimasukin coy. Kalau abangnya guys, nggak bisa. Nggak bisa abangnya guys. Oke, di sini ada. Oke, mampus lu. Mampus. Anjing ngejarnya teman-teman. Mampus tuh orang. Oke. Oke. Sedih banget nih orang guys. Oh, ini untuk jalannya ya teman-teman. Oke, ini coba kita kali. Ano? Oke. Oke, berarti abangnya nggak bisa, tinggal adiknya teman-teman. Oke, siap disiram air guys. Siap, orang lagi tidur disiram air. Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di sini Lutfi pada video Brothers A Tale of Two Sons. Oke, pada video kali ini saya bakal mainin game ini ya teman-teman, karena ya saya pernah nengok di Google, ceritanya mantap jiwa, grafiknya dan mantap. Kalian bisa tengok itu airnya guys. Ya, kenapa ya? Apa? Ya, kalian bisa tengok airnya itu guys. Keren banget ya kan? Oke teman-teman, kali ini langsung aja new game, open config aja. Dan kita lihat dulu ceritanya guys. Oke. Ya, ini kayaknya itu perannya apa? Saya pernah nengok juga guys. Ini adiknya, deket YouTube ini saya pernah nengok. Ini adiknya nih yang kuburan apa orang ini. Aduh. Oke. Oh, ini adiknya guys, itu ibunya itu tenggelam ya, kasihan banget coy. Dan dia bersama makanya dan ibunya tenggelam, kasihan banget. Bye bye mama. Ya kasihan banget ya guys. Oke. Ya kasihan banget ya teman-teman, ditinggal ibunya saat kalian masih kecil. Anggap aja itu ya, saat orang lagi kecil. Oh, itu dia arwah ibunya. Wow. Ya, arwah ibunya itu lagi ngapain teman-teman? Waduh. Oh, siapa yang manggil? Kayaknya si abangnya teman-teman. Nah, betul. Abangnya sama itu ayahnya kali ya, mungkin ya. Oke. Oke, ini touch and hold joystick to interact. Oh, ini abang besar, ini abang kecil. Oke. Oke, mantap sih. Oke, ini kemana? Mungkin ikuti jalur itunya aja ya teman-teman. Oke. Agak susah sih kan. Agak susah guys. Kalau analognya ada 2 tapi nggak apa-apa. Oke, ini kita langsung aja teman-teman. BTW kalau kalian mau main game ini, saya sediakan linknya di deskripsi untuk menuju ke webnya ya teman-teman, website Google ya.
ini kita ikutin aja teman-teman. Oke, mantap. Oke, udah nyampe tuh guys, ke sini. Oda, when Hadi? Nana. Nafi, isa da. Iya da. Nafi, tadi na. Tabi ana Bisayen nahi mata. Ha? Falila. Ah. Oke guys. Oke, tadi ada gangguan suara ya teman-teman. Waduh, oke, ini kemana coy? Oh, ke exit ya teman-teman. Oke.
Ini kita langsung aja ke situ ya teman-teman. Oke, mantap jiwa guys. Setelah itu, oh ini kita kayaknya sulit panjat ya teman-teman. Oke, oh my god, itu orang licik lagi teman-teman. Oke teman-teman, kalau tadi saya nggak bersuara karena tadi ada suara orang tua saya guys. Ada ya, ini kan agak sedikit malu gitu guys. Dan ini masih ada gangguan suara lagi coy. Nah, itu kan kalian bisa dengar gak sih? Oke, ini langsung aja teman-teman. Dan ya, oke. Oh, apa tuh? Ada burung? Iya, ada burung. Oke, sabar dek, sabar. Oke, mantap jiwa teman-teman. Dan ini kita kemana? Oh. Oke, itu ada orang ngorok lagi coy. Waduh. Oke, nih kita kesini teman-teman. Oke, kita kesini teman-teman. Hei, Nai! Hei, sini. Lama banget coy. Oke, ini kesini. Oke, hati-hati boy, hati-hati. Oke, itu dia orang liciknya. Aduh. Hei, Nai! Hampir juga nih orang guys. Oke, ini kemana coy? Kemana teman-teman? Ini apa ini? Oh, bisa dimasukin coy. Kalau abangnya guys, nggak bisa. Nggak bisa abangnya guys. Oke, di sini ada. Oke, mampus lu. Mampus. Anjing mengejarnya teman-teman. Mampus tuh orang. Oke. Oke. Sedih banget nih orang guys. Hahaha. Mampus lu. Malah ngejek gitu. Bye-bye. Itulah jahil sama orang begitu akibatnya teman-teman. Oke, ini sekarang kita ikutin aja jalurnya teman-teman. Oke, itu ada apa? Oh, ini untuk jalannya ya teman-teman. Oke, ini coba kita apain. Hei, ano? Oke. Oke, berarti abangnya nggak bisa, tinggal adiknya teman-teman. Oke, siap disiram air. Siap, orang lagi tidur disiram air. Oke. Alvida! Adiknya malah ketawa-ketawa teman-teman. Anna, bukan Hadi. Oke. Dikasih jalan juga guys. Oke. Ini kenapa teman-teman? Oke. Kenapa? Oke, kayaknya ini seriesnya udah cukup panjang ya guys, jadinya ya karena pokoknya begitulah. Pokoknya mungkin ini durasinya udah lama teman-teman, saya juga nggak tahu.
Jadinya cukup sekian ya untuk episode kita kali ini. Oke teman-teman, kalau begitu jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Dan kalau kalian mau mainin game ini juga, saya udah sediakan linknya di bawah untuk menuju website di Google teman-teman. BTW pokoknya penjelasannya nanti di deskripsi ya teman-teman. Oke lah teman-teman, bye bye.